Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире сирӗнпе Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сочире пӗтӗм тӗнчери инвестици форумӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Унта Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнать. Чӑваш вӑрманҫисем ӗҫри ӳсӗмсемпе хӑйсен професси кунне кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ. Наци музейӗнче музыка инструменчӗсен тӗнчинчи ҫул ҫӳрев курав уҫӑлчӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫӳлҫӳревпе Сочире. Унта паян Пӗтӗм тӗнчери инвестици форумӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Чӑваш Ен делегацийӗн йышӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пур. Форумӑн кун йӗрки питӗ пуян темелле. Ирхи саккӑр ҫуррах ӗҫлӗ ирхи апат пуҫланчӗ. Унта Раҫҫей Перекет банкӗн ертӳҫи Герман Греф ертсе пынипе макроэкономикӑри тӑнӑҫлӑха тытса пырассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Хӑшӗ пӗлтерӗшлӗрех? Бюджет тӑнӑҫлӑхӗ е ӳсӗм хӑвӑртлӑхӗ? Бюджета пысӑклатма пӗрех май пулӑшса пырса унӑн уссине мӗнле курмалла? Дискуссие Раҫҫей финанс министрӗ Антон Силуанов, экономика аталанӑвӗн министрӗ Алексей Улюкаев, аслӑ шкулсен ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Регионсене пысӑк налуксем хурса хӗсӗрлемелле мар терӗҫ канашлура. Пенси ыйтӑвӗсенче тӑнӑҫлӑх тата бюджета йышӑннӑ чух парламент пӗлтерӗшне ӳстерес пирки ҫивӗч калаҫрӗҫ. Экономика политики экономикӑри ӳсӗмсен тӗллевӗпе пӗр килмелли ҫинчен пӗрре кӑна мар палӑртрӗҫ форумра. Ҫакна регионсен ертӳҫисем те аван ӑнланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Михаил Игнатьев шухӑшӗпе чи малтан бизнеса аталанма тӑнӑҫлӑх кирлӗ. Чӑваш Ен бюджечӗ социаллӑ сфера объекчӗсене укҫа-тенкӗ хывса пирӗн ӗҫлӗ ҫынсене аталанма та май парать. Влаҫ панӑ сӑмаха ӗҫпе ҫирӗплетни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та республикӑн инвестици илӗртӳлӗхӗ те ҫулсерен ӳсет, терӗ Михаил Васильевич. Паянах Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ренова компани ушкӑнӗсен ертӳҫисемпе тӗл пулчӗ. Унта «Хӗвел» завод хута ярассипе тата «Химпромӑн» производство лаптӑкӗсемпе усӑ курассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ҫав шутра ҫулталӑкне 50 000 тонна водород перекеҫне кӑларма пултаракан предприяти тӑвасси пирки те. Форумӑн ӗҫлӗ программинче ҫавра сӗтелсем, Тӗлпулусем, дискуссисем пулчӗҫ. Паянах Перекет банкӗпе килӗштерсе ӗҫлесси ҫинчен килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Ун тӑрӑх банк Чӑваш Енӗн пӗлтерӗшлӗ инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртмешкӗн укҫа уйӑрать. Пӗтӗмӗшле 5 миллиард тенкӗ ытла. Паянхи куна Шупашкарти нумай хутлӑ виҫӗ ҫурта вӑхӑтра хута ярманран 201 ҫын терт-нуша курать, палӑртрӗ республика правительствин ертӳҫи Иван Моторин канашлура. Правительство ҫуртӗнче пая кӗрсе хваттер туянма кӗнӗ ҫынсене хӳтӗлес енӗпе ӗҫлекен ятарлӑ ушкӑн ларӑвӗ иртрӗ. Хӑйсен тивӗҫӗсене пурнӑҫлама хевте ҫитереймесӗр купалама чарнӑ ҫуртсем Шупашкарта пур виҫҫӗ. Фучик урамӗнчи объектра ӗҫсем пыраҫҫӗ иккен. Ӑна ипотека корпорацийӗ туса пӗтересшӗн. Пурте йӗркеллӗ пулсан юпа уйӑхӗн вӗҫнелле вӗҫлемелле. Тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнчи ҫурт айӗнчи ҫӗр ыйтӑвӗ сиксе тухнӑ. Ӑна Иван Моторин васкавлӑ татса памашкӑн ыйтрӗ. Трактор тӑвакансен проспектӗнчи ҫурта 58-мӗш управлени туса пӗтересшӗн. Ҫитес ҫул вӗҫнелле. Правительство асӑннӑ ҫак ҫуртсене куҫран вӗҫертмест. Пӗчӗк тата вӑтам бизнесра тӑрӑшакансене хавхалантарас тӗллевпе республика хыснинчен ҫулсерен сахал мар укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Республикӑн Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин паян патшалӑх пулӑшупе усӑ курса ҫӗнӗ ӗҫ йӗркелесе яма пултарнӑ предприятисемпе организацине ҫитсе курчӗ. Шупашкарти пир-авӑр комбиначӗ йышӑннӑ лаптӑксенче вырнаҫнӑ пысӑках мар предприяти тӗпрен илсен кантӑкран тӗрлӗ издели туса кӑларать. Унӑн директорӗ Алексей Зимин каласа панӑ тӑрӑх, вӗсен продукцине туянакансен йышӗ пысӑк, пӗтӗм Раҫҫейӗпех килеҫҫӗ. Туянакансене паллах хакӗ те, пахалӑхӗ те туллин тивӗҫтерет. Паха продукци кӑлармашкӑн вара хальхи йышши ҫӗнӗ оборудовани тата кунти ӑста специалистсем май параҫҫӗ. Ҫак хитре тӗкӗрсене инновациллӗ технологисемпе усӑ курса тӑваҫҫӗ. Иван Моторин премьер мӗн курнипе питӗ кӑмӑллӑ юлчӗ пулас. Правительство ҫакӑн йышши пултаруллӑ ӗҫ коллективӗсен аталанмашкӑн малашне те пулӑшма хатӗр пулнине пӗлтерчӗ. Пиши Тайка ача-пӑча центрӗ хӑйӗн пӗрремӗш шӑпӑрланӗсене 2001 ҫултах йышӑннӑ. Кунта вӗсене шкула каймашкӑн пур енлӗ хатӗрлеҫҫӗ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫламашкӑн вара условисем ҫителӗклӗ пулнине те тӳрех асӑрхарӗ Иван Моторин. Пурлӑх никӗсӗпе вӗрентӳ материалӗсем паянхи пурнӑҫ ыйтнине туллин тивӗҫтереҫҫӗ, каласа пачӗ центр ертӳҫи Елена Тимофейчева. Ҫӗнӗлӗхсемпе питӗ анлӑн усӑ курни ачасен ӑс-тӑн шайне аталантарма пысӑк майсем туса параҫҫӗ. Вулама-шутлама кӑна вӗрентмеҫҫӗ кунта. Музыкӑра, ал ӗҫӗнче, ют чӗлхесене хӑнӑхас ӗҫре пирвайхи утӑмсем тума хӑнӑхаҫҫӗ. Пӗр сӑмахпа, килти лару-тӑру хуҫаланать центрта. Ҫак предприятие ӑсталанӑ резина хатӗрӗсене кӳршӗ регионсене, ют ҫӗршывсене ӑсатаҫҫӗ. Вӗсен пахалӑхӗ тӗлӗшпе иккӗленӳ ҫук тавара туянакансен. Унпа автомашинӑсем, тракторсем тунӑ ҫӗрте усӑ кураҫҫӗ. Унсӑр пуҫне сӗт-ҫу комплексӗсенче те ҫак предприяти кӑларакан паха продукципе нумай усӑ кураҫҫӗ. Предприяти юлашки виҫӗ ҫулта патшалӑхран 15 миллион тенкӗлӗх субсиди илнӗ. Производствӑна аталантарас тӗллевпе кунта ҫӗнӗ цехсем. уҫма палӑртнӑ. Ӑна вара электроэнергипе ҫителӗклӗ тивӗҫтермелле. Республика правительствин пуҫлӑхӗ предприяти ӗҫ-хӗлӗпе тӗплӗн паллашнӑ хыҫҫӑн малашне те пулӑшу пама шантарчӗ. Иван Моторин премьер паян ҫавӑн пекех Шупашкарти ӳнер училищине 80 ҫул тултарнӑ ятпа саламларӗ. Ҫав ятпа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче юбилей куравӗ те ӗҫлерӗ. Кӗркунне ҫулла тӑршшӗпех еплерех ӗҫленине хаклама пулать. Пӳлмесемпе кӗлетсем тыр-пулпа, пахча-ҫимӗҫпе тулли пулсан вӑйлӑ тӑрӑшса ӗҫленӗ. Апла та кӗр мӑнтӑрӗпе уява тухма та юрать. Вырма ҫитӗнӗвӗсемпе паллашма район-хула тӑрӑхне ҫитмелле. Акӑ калӑпӑр Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче кӗрхи ҫулҫӑсенчен кӑшӑл туса пуҫа эрешлеме пулать. Пахча ҫимӗҫрен те тӗрлӗ кӳлепе хатӗрлеме пӗлеҫҫӗ кунта пухӑннисем. Ҫӗрулмирен, ҫӗлен, кишӗрпе хӑяртан мультфильмри сӑнарсем, студентсем преподавательсемпе пӗрле уява пухӑннисене тӗрлӗ япала ӑсталама вӗрентрӗҫ. Ҫапла майпа Ленин районӗнчи вырӑнти хӑйтытӑмлӑх пӗрлешӗвӗсем мала тухассишӗн ӑмӑртрӗҫ. Раҫҫейри вӑрман хуҫалӑхне йӗркелекенсенчен пӗри пӗрремӗш Петӗр патша шутланать. Вӑл 1703 ҫулта карап тумалли йывӑҫсене касма чарнӑ, йывӑҫсем лартма хушнӑ. Хӑй те ҫак ӗҫе хастар хутшӑннӑ. 1977 ҫулта пирӗн ҫӗршывра вӑрман кодексне йышӑннӑ. Тепӗр виҫӗ ҫултан вӑрманҫӑсен кунне авӑн уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарникунӗнче уявлама йышӑннӑ. Шӑмӑршӑри вӑрман хуҫалӑхне Шӑмӑршӑ, Палтиел, Чукал, Турхан, Пӑла, Комсомольски тӑрӑхӗсенчи вӑрман пайӗсем кӗреҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑка чунпа юратакансем ҫеҫ ҫак ӗҫре вӑй хурса ҫитӗнӳсем тӑваяҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри – Шӑмӑршӑри вӑрман хуҫалӑхӗн директорӗ Владимир Глухов. Вӑл 30 ҫула яхӑн тӑван тавралӑха илем кӗртсе ӑна упрама вӗрентет. Паянхи куна ӗнтӗ пирӗн вӑрман хуҫалӑхӗнче 73 000 гектар ытла йышӑнать. Вӑл тӑватӑ район территорийӗнче вырнаҫнӑ. Паянхи куна илсен вот вӑрман ӗҫӗ вӑл яланах ирӗлӳллӗ пулнӑ. Камшӑн, кам ҫутҫанталӑка юратать, кам ҫутҫанталӑка айккине хумасть, ҫывӑх йышӑнать, ҫавӑншӑн яланах ирӗлӳллӗ вӑл. Ҫавӑнпа та вӑрман хуҫалӑхне килме именмелле мар. Яланах ҫутҫанталӑкпа килӗшӳллӗн, яланах илемлӗн ӑна юратса ӗҫлемелле. Вара ҫавӑн чухне кӑна вӑл хӑй патне илӗртет, малалла ӗҫлеме пулӑшса пырать. Ку тӑрӑхра пурӑнакан шкул ачисем экологи, географи урокӗсене кӗнеке тӑрӑх ҫеҫ шӗкӗлчемеҫҫӗ, вӑрман хуҫалӑхӗн музейне ҫӳреҫҫӗ, аллея лартаҫҫӗ. Шкулта ҫамрӑк вӑрманҫӑ кружокра ӑс пухакансем республикӑри ӑмӑртусенче ҫӗнтерме хал ҫитереҫҫӗ. Эпӗ кунта пӗчӗкренпе ҫӳретпӗр, вӑрмана ҫӳретпӗр, тӗрлӗрен вӑрман ӗҫӗсем тӑватпӑр. Йывӑҫ акатпӑр, ҫак профессипеле пурнӑҫа ҫыхӑнтарсан та юрать, питӗ лайӑх професси. Патӑрьелӗнчи Турхан ачисем дентропарка кайса ытти ҫӗршывра ҫитӗнекен ӳсен-тӑранпа паллашаҫҫӗ. Ку вӑрттӑн шухӑша Наиль Ентыков студент чухнех пуҫра тытнӑ. Пуҫлӑхсем мал ӗмӗтлӗ вӑрманҫӑна ирӗк парсан вӑл хӑй тӗллӗн Мари Элтан йывӑҫ хунавӗсем илсе килнӗ. Халӗ кунта тӗлӗнмелле парк кашлать. Африкӑри ӳсен-тӑрансем ҫеҫ ҫитеймеҫҫӗ, шӳтлет вӑл ӑшшӑн. Пӗлтӗр Турханти вӑрманҫӑсем республикӑри конкурсра мала тухнӑ. Пысӑк честь вӑл пирӗн валли. Эпир, конечно, мала тухас тесе хавхаланса ун пек ӗҫлеместпӗр. Ӗҫлепӗр ӗҫ пултӑр каждый кун тесе. Ну, айккинчен курас те лайӑх ӗнтӗ вӑл. Спасибо, конечно, руководство пӗр ҫут ҫанталӑк ӗҫӗшӗн руководствоне. Вӗсем май тупрӗҫ пире служебный УАЗик уйӑрса памалла ҫав майпе. Ну, халь паян тулӑн усӑ куратпӑр. Вӑрмана ҫӳреме пире пит кирлӗ япала пулчӗ вӑл. Мӗн пур штатра пирӗн вуннӑ ҫын. Мӗн пур вӗсем шутӗнчен ҫиччӗ лесниксем, пӗр манӑн ҫуму помощник, а лесничий. Ну, икӗ техслужащий пур. Все, ҫавӑн пек кӑна коллектив пӗчӗкленчӗ халь. Ӗлӗк нумайччӗ вӑхӑтӗнче пирӗн. 69 ҫинче кунта вӑхӑтӗнче. Трактор, машина пурри самай пулӑшу кӳрет. Малашне тата тӑрӑшуллӑрах ӗҫлес тӗллевпе пурӑнаҫҫӗ кунти вӑрманҫӑсем. Республикӑшӑн, ҫӗршывшӑн чыслӑ та сумлӑ ӗҫ тунине кура патшалӑх та вӗсене хавхалантарма тӑрӑшать-ҫке. Регина Кубайкина, Антон Вовк, Республика. Ҫитес ҫул Раҫҫейре литература ҫулталӑкӗ пулӗ. Тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакан чӑвашсемшӗн вара ку вӑл Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине палӑртса тӑрӗ. Ахӑртнех чӑваш поэзийӗн классикӗн тӑван тӑрӑхне ҫитсе курас текенсемпе те сахал мар пулӗҫ. Пушкӑрт Республикинчи Слакпуҫӗнче пурӑнакансем паян поэзи пирки мӗн каласа пама пултараҫҫӗ? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗп ҫакна тӗпчерӗ. Туллӑ-сӑртлӑ вырӑнсем, ал лаппи ҫинчи пек сарӑлса выртакан ялсем. Ҫак тавралӑх Константин Иванов чунӗнче сӑвӑ йӗркисем ҫуратнӑ-тӑр. Паян кун пирки тӑван ялӗнчи ҫурт-музейра каласа параҫҫӗ. Кунта унӑн кулленхи пурнӑҫне те кӑтартнӑ, пултарулӑхне те уҫӑмлатма тӑрӑшнӑ. Константин Иванов Слакпуҫӗнчи пуян Ваҫанкка ҫемйинче ҫуралнӑ. Апла пулин те вӑл ҫав тери йӑваш пулнӑ. Акӑ хӑй сӑвӑ ҫырма пуҫласан та кун пирки ҫынсене калама вӑтаннӑ. Юлташӗ курать те сӑвӑ ҫырнине, вӑл вӑланса кать. Иван Яковлевич Яковлева каласа парать ҫак юлташӗ. Ӑна вара урокра хӑйӗн сӑввине вуласа пама ыйтаҫҫӗ. Вӑл вулама тытӑнсан, пирӗн Константин Васильевич Иванов вулама тытӑнсассӑн, пӗтӗм класс шӑп кӑна итлесе ларать. Константин Иванов хӑйӗн ал ҫырӑвӗсене час-часах ӳкерчӗксемпе пуянлатнине чылайӑшӗ пӗлет ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне вӑл Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗнче ӗҫленӗ чухне вӑхӑтне мастерскойӗнче ирттерме юратнӑ. Ҫакна музейра упранакан сӗтел-пукан та ҫирӗплетет. Поэтӑн пултарулӑхӗ чӑнласах иксӗлми. Вӑл чӑвашсенчен пӗрремӗш ӳкерме тытӑннӑ фотоаппаратпалан. Пирӗн музейра унӑн хӑйӗн фотоаппарачӗ упранать. Вот. Ну, ҫавӑн пекех хӑйӗн сӑн ӳкерчӗкӗсем упранаҫҫӗ. Сӑн ӳкерчӗкӗсем нумайрах вӗсем Чӗмпӗр шкулӗнче ӳкернисем. Чӗмпӗр шкулӗнче ӳкернисемех фотоальбомех упранать. Ҫак фотоальбом тӑрӑх пирӗн Чӗмпӗр шкулӗн летописьне пӗлме пулать. Ҫамрӑк Кӗҫтенттин ҫав тери ӗҫчен пулнӑ теҫҫӗ. Тарҫӑсем тытнӑ пулин те вӗсемпе пӗрле вӑй хунӑ. Чул ҫурт тума та Ваҫанккана аслӑ ывӑлӗ сӗннӗ. Унӑн проектне Константин Иванов хӑй тунӑ теҫҫӗ. Халӗ шӑпах ҫак ҫуртра музей вырнаҫнӑ. Регина Тимофеева, Надежда Яковлева, Евгений Анисимов, Республика. Чӑваш наци музейӗнче музыка инструменчӗсен тӗнчине ҫул ҫӳреве курав уҫӑлчӗ. Унта йӑлари хатӗрсемпе тата мемориалти тупрапа паллашма май пур. Куравӑн пысӑк пайне Элӗк районӗнчи литературӑпа таврапӗлӳ музейӗнчен илсе килнӗ. Уйрӑм ҫынсен тӳпи те хывнӑ. Туй кӗрлеттереҫҫӗ, салтак ӑсатаҫҫӗ, ача ҫуралать-и. Кирек епле халӑх та ҫавнашкал пулӑмсене юрӑ-ташӑпа, илемлӗ кӗвӗпе уявлама тӑрӑшать. Чӑваш наци музейӗнче уҫӑлнӑ курав та чун хӗлӗхӗсене илемлӗ хускатса кӗвӗ ҫуратма пултарасса шанаҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем. Ытларах пирӗн куравра чӑваш халӑх музыка инструменчӗсем ҫинчен курма пулать. Интересный экспонат пирӗн зал варринче кӑтартнӑ вӑл шӑпӑр. Тата куравҫӑсем пирӗн куравра ытти халӑх музыка инструменчӗсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Вӑрнарти маҫтӑр Владимир Михайлов хамӑр таврари выляма пӗлмен музыка инструменчӗ хӑварман. Мускав тата ытти пысӑк хулана ҫӳресе сцена ҫинче усӑ кураканнисемпе те паллашнӑ. Ҫавӑнпа вӗсен уйрӑмлӑхӗсемпе хӑйне евӗрлӗ пирки пуринчен лайӑх пӗлет. Акӑ калӑпӑр, ӗлӗк-авал выльӑх ӑш-чикӗнче хатӗрленӗ шӑпӑр. Анчах та унпа калама пуҫличчен ҫут ҫанталӑка та асӑрхамалла. Сивӗ сывлӑшра ку хатӗр пӗр сасӑ та кӑлармасть. Хальхи йышшисем ун пек ачаш мар, сасси те янравлӑрах. Унашкал курав республикӑра пӗрремӗш хут иртет. Юрий Кузнецов пек музыка инструменчӗсем пухакансем те хӑйсен пурлӑхне вӑхӑтлӑха кунта вырнаҫтарнӑ. Курав юпа уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗччен ӗҫлет. Регина Кубайкина, Светлана Ликимова, Андрей Шоклев, Республика. Ҫак шӑматкун республикӑри мӗнпур физкультурӑпа спорт учрежденинче сывлӑх кунӗ иртет. Ҫавӑнпа кӑмӑла каякан спортзала, катока, бассейна тата ытти ҫӗре тӳлесӗр кӗме пултаратӑр. Сывлӑхпа спорт кунне кӑҫал республика Пуҫлӑхӗ хушнипе пуш уйӑхӗнчен ирттерме пуҫланӑ. Ҫавӑнпа авӑн уйӑхӗн 20-мӗшӗнче, юпа уйӑхӗн 18-мӗшӗнче, чӳк уйӑхӗн 22-мӗшӗнче, раштавӑн 20-мӗшӗнче сывлӑха чаплӑ спортзалсенче тӳлевсӗрех ҫирӗплетме май пур. Ҫак канмалли кунсенче Валериан Соколов ячӗллӗ ача-пӑчапа ҫамрӑксен шкулӗнче алкоголизмпа наркомани сиенӗ ҫинчен лекцисем итлеме, Волга стадионта футбол выляма пулать. Унсӑр пуҫне Шупашкарти вуннӑмӗш шкулта бадминтон, сӗтелҫи теннис, волейбол вӑййисенче ӑсталӑха туптама юрать. Спартак физкультурӑпа спорт комплексӗнче бассейнра ишме, тренажерсем ҫинче шӑмшака ҫемҫетме пулать. Ҫӗнӗ ӑру хупӑ катокра ушкӑнпа килсе вӑхӑта усӑллӑ ирттерме май туса парӗҫ. Регина Кубайкина, Республика. Ҫак вырсарникун вара наци кросӗ иртмелле. Ӑна Раҫҫейре, тӗнчере 1918 ҫултах йӗркелеме пуҫланӑ. Кӑҫал ҫак ӑмӑртӑва Раҫҫейри 80 регион хутшӑнассине пӗлтернӗ. Вӑл йышра яланхиллех Чӑваш Ен те пур. Республикӑри 50 000 ҫынна яхӑн Раҫҫей шайӗнче иртекен чупу кунне уявлама кӑмӑл тунӑ. Кӑҫалхипе ҫак ӑмӑрту 11-мӗш хут иртет. Чӑваш Енри кашни район, хула унта хутшӑнать. Тӗп старт Шупашкарти Кӳлемӗшре пулать. Тӗрлӗ дистанцире тупӑшма пулать. Пӗр ҫухрӑм 2, 4, 8, 12 таранчченех. ВИП-чупура пуҫлӑхсем вара 2015 метр парӑнтарма палӑртнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене диплом, медаль, наци грозы пирки аса илтерекен кубок парнелӗҫ. Старт 12 сехетре пуҫланать. Регина Губайкина, Республика. Юлашкинчен яланхи пекех Чӑваш Ен наци телевиденийӗн канмалли кунсенчи чи лайӑх кӑларӑмсемпе паллаштаратпӑр. Канмалли кунсенчи ирхи программа чӑвашла куҫарнӑ фильмран пуҫланӗ. Эфирта нихҫан кивелми классика. Шӑматкун 10 сехетре Наталья Гонтарева ӳкерӗннӗ «Пӗррехинче 20 ҫул иртсен» картина курма пултаратӑр. Ун ҫинчен эп директортан хам йӑлтах ыйтса пӗлетӗп. Паянхи чи ҫивӗч ыйтусене ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнса сӳтсе яватпӑр. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум умӗн спортсменсем, тренерсемпе физкультура учителӗсем республикӑри халӑха ытларах сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтармалли пирки калаҫаҫҫӗ. Кӗр пуҫламӑшӗнчи сивӗ каҫра вара кӑмӑллӑ юрӑ ӑшӑнма пулӑшӗ. Чӑваш ҫӗрӗн чи лайӑх юррисем концерта эфира тепӗр хутчен каларатпӑр. Вырсарни кун 9 сехетре эфирта «Шут королӗ» чӑвашла куҫарнӑ фильм. Тӑван хулана илемлӗрех, хӑтлӑрах тӑвас текенсене экрансем умне 17 сехетре йыхӑратпӑр. Эфира «Комфортный город» кӑларӑм тухать. Хальхинче Анастасия Алексеева кивӗ хваттерсенчен мӗнле майпа куҫма май пуррине каласа парӗ. Театрсем черетлӗ сезонӗсене уҫаҫҫӗ. Кашниех ҫӗнӗрен ҫӗнӗ спектакльсем кӑларать. Театра кайма вӑхӑт тупайманнисене 19 сехетре «Человек рассеянный» спектакль курма сӗнетпӗр. Ӑна вырӑс драма театрӗ лартнӑ. Мӗнех, пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Сирӗн канмалла кунсем лайӑх ирттермелле пултӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.